Bab 144 ka Riyadu Salihin. Darsu en. Kitab Iyadatul Marid, deftere nde no yewta en fii ndaaroygol nawnuɓe, wa tashyi'il mayyiti. Ko ɗum woni e ɗowtugol fure, wa salati alayhi, e du'anagol fure, wa huduri dafnihi, e tawegol wattingol mo, wal mukti inda qabrihi, e ñiiɓugol ka takko qabru ɗon seeɗa, ba'da dafnihi, ɓaawo surreede. Bab 144, dambugal 144. Babul amri, dambugal yamiraygal bil iyadati, ndaarugol nawnuɗo, wa tashyi'il mayyiti, e ɗowtugol fure. Anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala, o wi'i, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo yamirii men, bi iyadatil maridi, ndaarugol nawnuɗo, wattiba'il janazati, e ɗowtugol fure, wa tasmitatil atish, e ilnutugol iiluɗo, wa ibraril muqsim, e ɗigginangol wonduɗo, wa nasril mazlumi, e wallugol tooñaaɗo, wa ijabati da'i, e nootagol noddaandu, wa ifsha'i salami, e daakutugol salminaango. Muttafaqun alayh. Hadiise 90, bi maana, wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, maaki, haqqul muslim, haqqe julɗo, alal muslim, e dow julɗo, khamsun, ko ɗi joyi, ko ɗi kontaaɗi ɗa. Raddu salam, ko ruttugol salminaango, sa salminaama, wa iyadatul maridi, e ndaargol nawnuɗo, wa itba'ul janaiz, e ɗowtugol fure, wa ijabatu da'wa, e nootagol noddaandu, wa tasmitatil atis, e ilnutugol iiluɗo. Muttafaqun alayh. Wa anhu, ƴettaama e makko, qaala, o wi'i, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, inna Allaha azza wa jalla yaqulu, himo daaloya yawmal qiyamati, ñande darngal, yabna Adama, maridtu, mi nawni, falam ta'udni, ronkaa lan ndaaroyde. Qaala, inna, ya Rabbi, kay Joomi an, kayfa a'uduka? Ko honno mi ndaariroyay ma? Wa anta rabbul alamin, ka on jeyɗo winndere nden on fof. Qaala, Allah daala, ama alimta, e a anndaano, anna abdi fulanan, wonde jiyaaɗo an wi'eteeɗo kaari on, marida, o nawnuno takko mon ɗon, kawtal mon ɗon, falam ta'udu, a yahaano ndaaruɗaa mo. Ama alimta, a anndaa, annaka an law uttahu, sa ndaaruno mo, la wajadtani, a tawayno lan, indahu, takko makko ɗon. Yabna Adam, istat'amtuka, mi ɗaɓɓirii ma ñaametee, falam tut'imni, a ñamminaali lan. Qaala, wino, ya Rabbi, kayo Joomi, kayfa at'amuka, ko honno mi ñaamiray ma? Wa anta rabbul alamin. Qaala, o wi'a, ama alimta, e a anndaano, annahu, koni, istat'amaka, ɗaɓɓirii ma ñaametee, abdi, jiyaaɗo an ɗon, mo annduɗaa pellet le ko tampuɗo, fulanan kaari, falam tut'imhu, a ñamminaano mo. Ama alimta, e a anndaa, annaka law at'amtahu, sa ñamminno mo, la wajadta dhalika, a tawayno ɗum, indi ka an gaa. Allah daala, yabna Adama, kay ɓiɗɗo Adama, istaqaytuka, mi ɗaɓɓirii ma cellal, falam tasqini. Istaqaytuka, mi ɗaɓɓirii ma njaram yarnugol, falam tasqini, a yarnaali lan. Qaala, inna, ya Rabbi, kayfa asqika, ko honno mi yarniray ma, wa anta rabbul alamin? Qaala, daala, istaqaaka, ɗaɓɓirii ma njaram, abdi, jiyaaɗo an, fulanan, wi'eteeɗo kaari, falam tasqi, a yarnaano mo. Ama alimta, e anndaa, annaka an law saqaytahu, sa yarnuno mo, la wajadta dhalika, a tawtayno ɗum, indi takko an ɗo. Rawahu Muslim. Ko anndingol e musiɓɓe julɓe, si goɗɗo torike ma, ɗaɓɓirii ma ballal ko wawɗaa, jaka haray ko yaa waɗu. Yo Allah yaafo en kala ko tawata en ɗaɓɓiraama balle ɗe tawata hiɗen waawi, en sallorii sabu nguddan, maa sabu ronkugol anndugol valeur baraaji ɗin, ya rabbal alamin. Wa an Abi Muusa radiyallahu anhu qaala, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Udul marida, ndaare nawnuɓe, at'imul jaa'i'a, ñamminon weelaaɓe, wa fukkul aani, wallon tampuɓe." Rawahul Bukhari. Al aani ko wi'etee tampuɗo, al asir ko nanngaaɗo. Aywa, fukkul aani, firton jogaaɓe, libéron nanngaaɓe legoy. Ko ɗum wi'etee al asir. Wa an Sawbana radiyallahu anhu anin nabi, ko ƴetta Nabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qaala, o maaki, innal muslima, no julɗo, idaa da'a, so noddi, akhahul muslim, musiɗɗo makko julɗo, lam yazal, o seerataa, fi khurfatil janna, haray himo e nder chambre aljanna, hatta yarji'a, haa o ruttoo. Qiila, wi'a, ya Rasulallah, wa ma khurfatul janna, ko honɗum woni khurfa, ko honɗum woni ɗum? Qaala, o wi'i, janahaha, ko gabitanji aljanna ɗin. Rawahu Muslim. Wa an Ali radiyallahu anhu qaala, wi'i, sami'tu, mi nanii Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqul, ɓe maaka, ma min muslimin, alaa e julɗo, ya'udu musliman, mo no ndaara julɗo ɗimmojo mum, ghudwatan, palande wootere, illa salla alayhi, so wonaa juula e makko, sab'una alfa malakin, malaa'ikaaɓe 70000, hatta yumsi, haa niɓɓa. Wa in aada, so tawii wonii o ruttike kadi, ashiyatan, kiikiiɗe ndaarugol mo, illa salla alayhi, so wonaa du'anto mo kadi toujours, sab'una alfi malakin, malaa'ikaaɓe 70000, hatta tusbiha, haa weeta. Ghudwatan, wonaa palande, ko dawande, kala ndaarɗo musiɗɗo muuɗum bimbi. Ko ɗum woni ghudwatan, on accay hakke. Wa kana lahu, laatanoo mo kadi, kharifun, suuruuru, gabitanwol, fil jannati, ka aljanna. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الخريف, ko wi'etee kharif, الثمر, ko dimɗe, المخروف, riminaaɗe, أي المجتنى, bi maanaa teɓaaɗe. وعن أنس رضي الله عنه قال, wi, كان غلام, laatike suka, يهودي, alyahuudaajo, يخدم النبي, hari no kurkanano Annabaajo صلى الله عليه وسلم. فمرض, o nawni, فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo ari haa hewti ndaari mo, يعوده, ɓe ndaari mo. فقعد عند رأسه, ɓe ari ɓe toolii ka hoore makko. فقال له, ɓe innani mo, أسلم, silmu, silmu, naatu diina. فنظر إلى أبيه, o ndaari ben makko, o tawi ben makko indono takko makko. فقال, Nelaaɗo maaki, أطع أبا القاسم. فقال, baaba makko inni, he, أطع, ɗofto أبا القاسم, Nelaaɗo, baaba Qaasim on. فأسلم, o silmi, alhamdulillah. Anndi ɗum ɗoo fow ko sabimbini ko ko Nelaaɗo ndaaroyi mo kon. Si Nelaaɗo maakuno ɗoo, ɓay min ko mi Nelaaɗo, min miɗo feƴƴi ndaaroygol maccukun gollayhun, golluhun. A anndi, oo ɗaa heɓataano ndee moƴƴere ɗoo, kamɓe kadi ɓe heɓataano ɗin baraaji ɗoo. Ɗum ko teddungal men, enen lamɓe, enen yeesooɓe, enen imaamuuɓe, enen karamokooɓe sikkuɓe kañum feƴƴii waɗaneede, e feƴƴii waɗangol goɗɗo kañum ko waɗaneede tun fewndi. Awa ko weli e kara woo no weli e hunduko. وهو, tawi kanko, يقول, himo wi'a. فخرج النبي, Annabaajo Allah صلى الله عليه وسلم yalti, o tawi kamɓe, يقول, ɓe maaka, الحمد لله, mi yetti Allah, mi yetti Allah. الذي, o, أنقذه, suutuɗo oo suka, dandi o, من النار, itti mo e ngee ɗoo yiite, mi yetti Allah. Ɗum ɗoo ko sabimbini ko ɗum ko ndaaroygol ngol Nelaaɗo Allah oo ɗoo suka. رواه البخاري, ko Imaam Bukhari on ko filli hadiisi on. والله أعلى وأعلم.